Ólíklegt er að hægt verði að ljúka uppbyggingu sem hviðið er áum í samkvöngu sáttmála höfuborgarsvæðisins á teilsettum tíma að matja innviðaðar á þeirra, þó sé ekki þurfa meiri háttar endurskoðun sáttmálans. Afverðaverð á ýmsum landbúnaðarförum hækkar um rúm 19% á næstu 12 mánuðum. Framkvæmtastjóri í bændasamtakana segir að matveruverslanir verði að taka ábyrð, verða á mjölkur afverðum sé til dæmis reiknað á úrælltum forsendum. Forsættisáþara Íslands ætlar að sitja sem fastast þrátt fyrir ákveldum afsögnum. Stjórnaranstaðan krefst þess að hún segi af sér vegna viðskiptatengsla einmanns hennar við Rúsland. Rannsagendur við háskólan á Akureyri kannar hvort ung börn geti gert greinarmun á réttu og raungu. Niðurstöðunar segja þó ekki til um mögulega siðblindu. Mikilvægt er að skapa ekki nýjum umhverfis vandamál með því að gróðu setja ágengar tegundir í skóregt og umbylta þannig ásý Gottkvöld. Innviðar á þeirra tilur ekki þörfa á meiri hátar endarskóðun á samgöngusáttmáluhöfubur höfuð borgarsvæðisins. Hann sé að hann sluti af stærra verkefni á öllu landinu, þó sé ólíklegt að hægt verði að ljúka uppbyggingusáttmálans á tegilsettum tíma. Nú þegar hafi verið byggður upp hjólastígar í samramið við samgöngusáttmálann og framkantir við artnarnesvegjuru Hafnar. Þá verður fyrsti hluti borgarlínu, brú yfir Fossvog sem tengir Kárstnes og flugbröðar enda Reykjavíkur flugvallar Vestann Nautolsvíkur, bóðin út í haust. Á sama tíma hefur, hefur þróun í þessum verkefnum umfang þeirra eftir að komst lengra frá skilgreiningar yfir á frumhönnun og, og síðan yfir í hönnun. Þá hefa þau vaksið að umfangi. Eð það er líka gerst að... að Bæði vegna verðbólku og alls konar utan að koma til kostnæðarhekkan að þá hefur samgöngu vísi til að hekka um 30% ekki bara verkefnum innan samgöngusátmálans heldur öllum framkvæmdum í samgöngukerfinu. Bjarni Bendiktsson fjármálaradara sagði um helgina á flokksráðsfundi sjálfstæðislokksins að fjárhagslegar forsendur til að fara í ímis verkefni verju ekki lengur til staðar. Ríki og sveitarfjölög á höfðborgarsfæðinu vinna nú að því að uppfara hluta sáttmálans með tilliti til framkantar áallinar og tímalínu. Þeir vinna á að ljúka í november en sigurður tilur ekki þörfa meiri hættar endurskóðun. Það er auðvitað þannig að kostnæðarinn hefur vexið mikið og það sem við vorum að horfa á 2019 að væri hægt að gera á 15 árum og vera lokið 33 eða 4, það verður öruglega ekki hægt. Þannig að við þurfum þá að horfa þó kannski til lengri tíma verkefni þeir hins vegar ekkert frá okkur. Ef við ætlum að byggja upp samgöngur bæði hérna á höfuborgarsvæðinu en einnig á öllu landinu á sama tíma þá verðum að finna einhverja leiðir til þess. Samgöngursáttmáli höfuborgarsvæðisins var eitt risastórt pústl í þerri stóru mynd en, en ekki eina myndin. <coughs> Velkomin Páll Björguinn, þú ert ja. framkvæmtastjóri samtækja sveitarfélaga á Hauðbúrgasaðinu. Eru fórsvöndu sáttmálans brosnar eins og fjármálagáþur að vilja meina? Já, það eru fjárhalslegar áskorinni þessu eins og mörgu öðru sem við erum að framkvæma þessa dagana. En varandi sáttmálans sjálfan þá eru svömu fórsvöndur að voru. Við erum að fást við gríðarlega mikla umferð á Hauðbúrgasaðinu. Okkur eru fjölga mjög m um, Það er alveg röð sem mann ær frá skóra eikjaðugustur í hverjargeri undir svona sitt í eitthvað samingi. Og svo finnum við það líka að við sittum í umferðinni, sérstaklega álast tímum og, og komumst lítið ánfram. Þannig að það er verka að vinna, mjög mikið verka að vinna og, og það er fórsöndur lágur fyrir e, þegar sáttunum að gera í 2019 og við erum, og renn, og við erum komin að stað. Það má nú ekki gleyma því að við erum komin hvað við séum út í miðja á. Þannig að, að áframkakka. Já, en það verið að uppfara sáttmálann. Hvernig þarf það að breyta? Já, eins og því, það eru áskorunni í jónum. Það eru fjárháslegar og það er líka bara uh, verkefniru þannig að þau eru tæknilega flókin. Uh, það er að, að hanna, hanna þetta með ákvöndum hætti og uh, það eru svona ymsar áskorunir. Þannig að hérna, þetta tekur tíma, en við munum að skoða það og erum að skoða það núna. Mm -hmm. Eru Sveitafélaginn sammálað um hvert skal stefna í þessu? Já, þau hafa verið það og aðalmál er að leysa úr þeim umfærða vanda sem er núna á höfðbúrkarsvæðinu og það er þessi heilstæða sín sem að setja fram á árin 2019 sem við erum að vinna með á. Sveitafélaginn eru alveg sammálað því að úr þessum verkefnum þarf að bæta og þau þurfa að komast í gang og halda ámfram. Og maður búist þá við að við fáum sér á meiri gang í þessum verkefnum sem að eru... Farnustan? Já, ég held að, ægja, ég held að við munum að sjá það núna bara næstu, næstu missurum og ég segi líka aftur það eru tölveru fjöldi verkarna komin af stað bæði í stoppu, það hefur verið að hanna síðan fór hanna borgarlinna, hjól og göngustígar það hefur farið mikið í þau verkar núna undarförni, þannig að það er að fjölmörk að taka og, og eins og segi nú þurfum við bara að slá í klárin og klára uppfæsla á þessum sáttmóla sem allra fyrst. Það hefði mátt taka strykt tíma en svona er þetta, flóknir hluti taka tíma. Emið, takk fyrir þetta, Páls Börgur. Bændur geta ekki lengur tekið á sig síhækkandi framlegslugkostnað og matúruverslanir verða að horfa sér nær, segir frangatastjóður í bændarsamtökkjana. Viðskiptar á þeirra ræðir verðhækkanir við fulltrú af verslana. Að verða verða á íslensku lampuna að verum hefur hækka talsvert undarfarið ár og sveipar hækkanir er í farvatninu næstu tól mánuði. Frankvæntastjóri bændasandakana segir það ekki andilega því það að verði neitenda hækki sem þessu nefnur. En eftir sem að það endursbygglar í rauninni afkoman og verðið til bænda í engu verði sem er að seljast á verðinu út í búð. Vigdi segir þrengt að starfs skilurðum bænda. Þér hafi lengi teki á sér ymsarhækkanir með að landa svo ábyrði, kjarnfóru og olju til að halda verði niðri en ekki lengur. En e, svo síðan þarf kannski vestlunni líka að hóra sér nær. Er skýringarinnar fyrst og fremst að leita þar í álagningu smásölu vestluna? Við telum með það sér svo, já. Lilja Dökk Alfriðsdóttir viðskiptar á þeirra að funda í dag með fulltrúum hagst af Íslands um verðhækkanir á matveru. Á döfin eru svo fundir með fulltrúum vestluna. Mjöl En samkvæmt síðustu verkunin aðeins í hækku um jólku veru um tæp 14% að milli ára í takt við hækun aðverðaverðs. Útreikninganendarinnar er í endurskóðun, það sem veri byggja að úr sér gengnu reikni líkani. Þetta er tveiki áratöku gaman líkan og þetta var ekki kvikt líkan og eins og öllum öðrum stöðum í samflegina var þetta gríðilega tæknibreitingar í landbúnaðinum. Uh, við veitum ekki nákvæmlega hvað áhrif það er að hafa haft, við getum reknað með því að tæknirbreytingar leiða til þess að það þarf að uppfæra tæki sem leiði til aukis fjármáskosnaðar. Uh, á hinbóin þarf færri hendur til að vinna mörga þessum verkum, uh, það driður launakosnaði. Við erum þeirra endur skoðað þetta regnilíkan og nýjútgafa vantalega tekinn í nótkunni lok árs. Gæti það að þegar ég hafi stuðst við 20 ára gammal líkan sem á sér ekki stuð haft þau áhrif að verði hefur hækkað meira heldur en það hefði kannski þurft að gera Það gæti að hafa þau áhrif en það gæti líka að hafa þau áhrif að það hefði ekki hækkað eins mikið hún hefur þurft að gera Og út í heim, réttarhöldi við erum Donald Trump fyrirvendir fórsetta bandarækjana um þátt hans í óeirðunum við Þingursýði í Vosington 7. januar 2021, hefjast í mars á næsta ári Trump verður þá í miðri barátu fyrir fórset og auðgluðuðu til að réttarhöldin hæfust í apríl 2026. Alri ekki stómar í ákvæði dag að réttarhöldin hæfust daginn fyrir ofur þriðu daginn, svo kallada, 5. mars, þá verða greiðt atkvæði í 14 ríkjum í fórkostningum republikanaflokksins. Hann þarf eitthvað að koma fyrir rétti í mars í málega klámyndaleikonunni í Stormi Daniels og í mæ vegna leyneskjala sem fundust í fórumans í sumarhúsi hans í Florida. Gaia Galas, fórsættisóðra Íslands, ítrykaði í dag að hún ætli ekki að segja af sér. Hættir sótað Galas eftir að í ljós komað fyrirtæki einmanns hennar átti í viðskiptum við fyrirtæki með sterk tengsl við Rúsland. Mæjule Ma og maður byggja þess að fyrir maður tegja þess að galna upp kursis. Á miðvíkutagrindi eistneski ríkisfjölmiðlinn ERR frá því að trukka fyrirtæki sem hefa hluta í eigu afrós Halík einmanns Galas härte , Anna Estnast , Säms-Töntar . mina olen rääkinud seda , mida ma tean ja veel kord , mina saan anda moraalsed hinnangud sellele tegevusele , mida ma olen ka teinud ja ka minu abikaasa on vastutuse võtnud sellega , et ta on võileiva hinnaga tegelikult müünud oma osaluse selles ettevõttes noh , mõistes , et see ei ole kuidagi sobilik . Eymar Galas baðast afsökunar á því að hafa ekki áttað sig á því fyrir að þetta væri siðferðislega rámt. Sjálfsegist Galas ekki hafa vitað af málinu en það hafa hún ekki látið rekstur eigimann sinns sig varða og hafa ekki áhugað því. Stjórnmöldi í Íslandi hafa verið mjög fylgjandi refsiðaðgerðum gegn Rúslandi. Frá því rússarriðust inn í Ukrænu hefur Galas hvart fyrirtæki til að láta af viðskiptum í Rúslandi. Stjornoran stansir Mollis Kala orstir Estlants Ukraevstess kallasse jäävseš . ma jätkan peaministrina , ma saan aru , et opositsioon teeb oma tööd ja juhuks , kui nad saavad kokku hääled Riigikogus minu umbusaldamiseks , siis , siis, siis , siis on teised pildid . Mögulegt er að bæta aðferðir við veiðar á stórkvölum, endur bóta á veiðarfærum eða þörfu og efla þar þjálfun kvalvegimanna. Þetta kemur fram í nýri skýslu Starfsóps matveilaráþurra um mataleiðum til að fækka fráveikum við langreyða veiðar. Veiðum var frestað út þennan mánuð eftir útkomið annarar skýslu sem síndi að ekki væri nægilega gættað velferð dýrana. Í skýslunni segir meðal annars að skutullinn, sem langreyðar eru vittar með, hafi verið hannaður til að veiða hrebnur sem eru miklu minni dýr og óvist sé hvort sprengjan í skullinum springi á tilalliðum stað. Þá tilvistalsópurinn komið til greina að setja viðmiðum hvort skíma eigi eftir kálvum í grendvið dýr áður en þau eru skotinn. Umhverfustofnun hefur segt að Kostko um 20 miljónu króna vegna ólífurleika frá bensistöðu fyrlagsins í Kuptúni segt inn þessu hæstasinnar tegundar sem stofnunin hefur lagt á fyrirtæki. Alstláku 111.000 lítrar af díselóli út í frávitu hafnafjörðar og þaðan út í sjó í desember á síðast ári hér frá bensistöðu Costco í Garðabæ. 111.000 lítrar samsvara um þremur svona ólíu flyttinga bílum. Eftir ítrælega leit bárust böndin að bensinstöð Kosko og í ljóskom bílun í hreinsibúnaði. Umhverju stopnum tilur Kosko hafa sínt af sér stórfælt gálesi með alvarlegu aðtapnalesi. Sko ef þetta hefði orðið e, til dæmis að voru til þá hefði orðið undalsverð áhrif á bara lífrikið. Þá erum við að tala um þegar allt er að kvikna og, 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 hérna, og þú veit með unga jæfnveil sem er að koma úr ekkjum. Þannig hef, að við hefðum getið að séð oljubljöta fuggla og, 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 og svo fram auk þess að við leginn haft mikil áhrif á íbúa. Umhverju stopnun hefur heimil til að leggja alltaf 25 milljón krónar sekt á lögæðila. Þetta er hæsta sekt sem stopnun hefur lagt á fyrirtæki ef fráur talen tæbla 3,8 milljarða krónar sekt á þrótabú VÁ vegna losunarheimilda. Bæði það að það er stórlega opadóðand að fylgjast með mingunavörnum innan fyrirtæki sinns. Það tók fyrirtæki mjög langan tíma líka bregðast við. Þeir um hverju stofnun hefur ekki hirti í Kosko að öðru leiti en að þau hafi mótikið sæktina. Kosko getur annað hvort kert ákverðunina til dómstóla og hefur til þess þrjá mánuði eða greitt sæktina sem þarf að gerast innan 30 daga. Forsvarsmenn Kosko hafa ekki svarað fyrirspurt frettastofu. Í háskólanum á Akureyri kannar ansakandur hvort ung börn geta gert greinarmun á réttu og röngu.

Þar sést einn fígur að hjálpa og önnur hindra það að rauða kúlan komist upp á hæðina. Eftir nokkur að mínotna áhor vega börnin að velja millir fígura og á valið að gefa víspendingu um hvort barnið gerir greinamunn á réttu og raungu. Að því loknu skoða foreldrar myndabók með börnunum sem ætla þeirra að varpa betra ljósi á ástæður valsteyra. Karka. Þetta er kark. En getur val barnana í könnuninni gefið vísbendingum um andfélagslega hegðun eða jafnvel siðblindu? Nei. Við höfum fengið einmitt nokkru spurningar varðið þetta. Um, ef að barnið velur átt, hvort það þýðir að barnið verði í framtíðinni siðblind? En nei, það þýðir ekki það. Þannig að fórölda þurfa ekki að hafa miklu áhugjur ef að barnið velur ja, rángasvarðið í, í könnuninni? Nei, það getur verið svo rosalega mörg að breyta röndabakið, kannski bara þróskinn ekki komin eða þá kannski bara var þetta síðasta fígúran sem að sá í myndbandinu. Það getur rosalega margt, þannig að nei, þetta týðir ekki sér, sér að fatna þess að það er blind. Borgarstjóri er fulliðsum að bensinstöðum í borginni fækki skart á næstunni þá að árangurinn sem hún hæðari en lofað var fyrir nokkrum árum. Árið 2019 insetti borginn sér að fækka bensinstöðum um helming fyrir árið 2025. Áðurstóð til að ná því marki fyrir árið 2030. Í dag eru 46 bensinstöðar í borginni og hefur fjölgað um tvær frá árunni 2010. Til að ná markmiði sínu þyrtti borginn því að losa sig við 22 stöðar. Voru þið að setja gróf hálit markmið? Já, þegar við komum inn með samningsmarkmiðin sem var uh, algjör samstofum í borgaráði, þá vildi borgaráði enþá herðataktinn og kannski gefa tónin fyrir það viðræður sem þá voru framöndan við oljufélugin. Uh, Þannig var það þá bara einhversonar pólitísk yflýsing til að skapa þrýsting og ekkit á bakveðana? Jú, það var sterkur vilji allra flokka í borgaráði að, að gangast langt og oljufélugum voru tilbúin til. Frámkvæmdastjóri Ólís telur nær útilókað að fækka bensinstöðum um helminginnan tvekja ára. Borgin hefur samið við Lóðarhafa um uppbyggingu á 13 reytum og á þeim er þriðjungur bensín dæla á höfuborgarsæðinu. Þannig að þó sjáist ekki e, mikið akkurat í dag að þá erum nýju reytir þar sem er búið að leggja inn hugmyndir að hvað er að koma í staðin. Þannig að við förum að sjá fækkun bensinstöðu að bísnar hratt e, næstum vissirinn. Og dagur segir fækkun bensinstöðfa ekki markmið í sjálfu sér. Adalmálið séu lóðirnar sem þær eru á. Og það er þjætting byggðar sem að skila minni umferð, minni eh, ólíunótkun og þar með loftstafsávinningi. Reykjavík er með einhverjar flestar bensinstöðvar eh, með við höfðartölu í heiminum og eh, okkur hafði ekkert gengið í tíu ár að fá samstarf um að fækka stöðvonum fyrir en við gerðum þessi samningsmarkmið. Þó ekkert útlýtt sér fyrir að markmiði náist fyrir árið 2005 Þeir er dagur Bjart síðan á að ná að uppbreyta meira en þriðjung bensinstöðuna fyrir 2030. Ég hafum leið og uh, bæði félaginn og borgabúar sjá uh, þessa oft spennandi staði á, á, á fallegum svæðum inn í hverfónum umbreytast og verða nærþjónust og íbúðum. Að, að þá munir fleiri hugmyndi kvikna og, og þó að það sé stutt í 2030, þá munir fleiri reyti bætast við. Profesori Vistfræði við Háskóla Íslands geltur varhug við viðamikill í gróðursetningu ágengra 30. -nda. Nú þegar skóra ekkert eikst í tengslu við aðgerðir í loslagsmálum og svölu konlefniseyninga, þá verði að vernda lífræðilegan fjölberitileika í landinu. Skóra eftir að vinna gegn glósum gróðurhúsalóft eða undar ekki ný þó er ekki langt síðan farið var að bjóða trija til kaups og fólk að fyrirtæki geti kólefnis jafna sig. Þessi markaður á enn eftir að stækka og jafnvel markfaldast á næstu árum þegar fleiri fara að rækta skó og selja kólefniseiningar á svo nefndum valgfæðum markaðu um kólefniseiningar. Það virðist vera að það sé að hægt að kaupa land og, og, og byrja að rækta skó. Það virðist vera frekar lillar hömlur á því. Það þarf að skipulegja landnýttiku betur, segir Ingi Björg Svala og hugað fleiri þáttum en gertir í dag. Fyrir tíu dögum var í sjómasrættum talað við framkvæmtastjóra fyrirtækin sin skóalva EHF. Það hefur leifið til skóraktar og 25 hektarum stutt frá lögavatsvegi og abavatni á skilgreintu skóraktarsvæði. 100.000 að trjáa hefur þegar verið plantað og þar á að setja niður miljón 3 meðal annars aspir og fyrru. Í framtíðinni heikjast skóalvar selja kólefniseiningar á valkvæðu markaði með einingarnar. Þarna verður farið að regluverkinu skóarkólefni sem skóraktinn hefur sett saman. Þetta er til dæmis þegar rægt að teki stórt landsfæði undir skó, þá verður það miklu einsleitara land og e, þetta myngar lífræðileg fölbreytni í landinu. Og að velja á land til að binda kólefni þarf að hugsa um hvað er þar fyrir. Ég er kannski bara heilmikil binding í, í gangin út þegar og uh, uh, þá er, getur vel verið að það sé miklu uh, vannlegra að bara til dæmis fríða landfyrir beitið eitthvað álíka. Margar vísindaransóknir segir Yngibjörg Svala bendar nefnilega til þess að endur heimt nátúrleira vistkerfa sé miklu vannlegri til bindingar til langframma en að gróðu setja plantegru skóa. Það höfðu ekki losnar mikið kólefni þegar mólender plegt til að setja niður tré. Stafaðfjóra hefur verið vinsæl til ræktunar og... Hún hefur reynst ágengju öðrum löndum og þar er varið miklum fjármunum í að takmarkana, segir Ingi Börgsvala. Hér sé hún líka orðið vandamál með sjálfsáningu. Þetta er að verða, verða vandamáli og uh, það skýtur skökku við ef að uh, til dæmis í nafni, annarkvort í nafni, uh, mótaðisargeða á vegum ríkustvötnarinnar eða, eða í sambandi við hennar valdkvæða kólifnismarka sem er í hruðum vexti að nota slíkar tegundir sem að annar staðar verða að, að nota mikla fjármunni í að takmarka. Sagsoknarar við æðstað Saka domstól Spánar rannsaka hvort formaðu spænska knatsbyrnusambansins hafi beitt leikmann kvænalaðsliðsins kynferðisóbeldi. Máli er eldfimta á Spáni og stjórn knatsbyrnusambansins fundar stiftu málið. Móðir formansins er komin í hunguruverkvall til stuðningssinni sínum. Margir kveifast þess að hann segja á sér. Allþjóða knastbyrnuðsambandiði setti hann á laugardag í þryggja mánu aða bann. Hann má ekki hafa afskipti á fútbolta á meðan. Los seleccionadores que aplaudían al señor Rubiales no están capacitados para continuar en sus puestos. Quien aplaude una vulneración de derechos, quien aplaude una presunta agresión sexual, que además es de manual, es lo que se denomina un beso robado, eh, es de manual, desde luego no deben de continuar en sus puestos. Que hay que hacer cambio y, y tenemos una oportunidad única de hacer cosas buenas y de transmitir, más que hablar con ustedes y poner algo, algún comunicado y de transmitir acciones que podamos hacer. Og hvað ætlum þið að bjóða bóðið Karlsson í kvöldsinsýrið? Ég vil maður ræða rafurkumálinn, þau eru náttúrulega uh, á dáskráð þess að dagana sérstaklega eftir uh, uh, skýslu landsnett sem síndir fram á mikla rafurku þau eru á næstu áratögum og við vilum að líka að skoða álíktanir flokkana uh, sem eru saman í ríkistöld vafki og, og, og sjálfstæðisflokksinn frá því flokksar þingi um helgina, það var ekki alveg samhljómuður í, í þeim álættunum. Við fáum til okkar Guðlaug, Þór Þóraðarsson, umhverfis, orku og öðlinda ráð þeirra. Um, Lofslagsraður að segja, og Bjarni Jónsson sem er þingmað af Vafgje og sittir í umhverfis og sangungunum. Við hljómaðu að fara yfir það á að virka og ekki að virka ef Vafgje vil uh, bara spara orkun en fyrir mig yfir þetta alltaf aðtýr. Það mitt, fylgjast með því, takk fyrir það. Þá ætlum Létt skíjaða mestu suðvestan og vestanlands en skíjaða með köplum norðan og austanlands og stökur skúrir en léttir til norðaustan til síðdeis. Hitti 8 til 15 stig klíjast suðvestanlands. Kristi Hermastóttir viður fræðingur fyrir nánar yfir veðrið næstu daga að loknum íþróttafréttunum sem að Þorkill Gunnar Seguðbjörnsson sérum í kvöld. Ásmundur Arnarsson er hættur þjálfun hvennaliðs breyðablegsi fótbolta. Þetta var tilkynnt fyrir í kvöld einhver vikings og breyðablix í bestu delt karlægi fótboltaði Gjarkvöld var í meira lægi aðteiklisverður Við séum ótrúlegan enda sprett 5G bóli í 4400 metra bóðlnöppu í hverna, ástand öðrum úrslitum frá lokaltegi HM í þrólsýþrótum og svo var það HM karlægi í körvupólta í íþrótum hér eftir fréttir Og þá er ekki eftir nemaður í auðvitað sem er helst í þessum fréttartíma Ólíklegt er að hægt verði að ljúka uppbyggingu sem hveð er áðum í samgöngu sáttmála höfuborgarsvæðisins á tilsetnum tímaðamati innviðar á þurra, þó sé ekki þörfa á meiri hátar endurskóðum sáttmála. Afverða verða á ymsum landbúnaðarfurum hækkar um rúm 19% á næstu tólmánuðum. Frankvæntastjóri bændasamtakana segir að matveruveslanir verði að taka ábyrð, verða á mjólkur afverðum sé til dæmis reknað á úræktum fórsendum. Fórsveitinsháður að Íslands ætlar að sitja sem fastast þrátt fyrir ákallum afsögn. Stjórnar andstaðan krefst þess að hún segi afsérveikna viðskiptatengsla einumannsennar við, einumanns við Rúsland. Rannsakendur við háskólan á Akureyri kannar hvort ung börn geti gert greinar mun á réttu og röngu. Niður stuðunar segja þó ekki til um mögulega siðblindu. Næstu frettir verða í sjómarbygjútarbygg kl. 10 í kvöld og vefurinn Rú.is er uppværtur allan sólarhengin.